Noj es qaub taub noog qab tas coob tiag. Yav pab pem no mas xij vum zoo saib tiag. Yog noj tau lom zem tiag. Kuv pom peb pab no noj tau zem. Yog pab no noj tau ntxim qab tiag. Saib sib txeeb dej haus. Zib mas hlo heev tsis heev li. Qab yom Zib yom. Qab tshaj plaws os. Noj tau qab tiag tiag. Pab no noj tau qab tiag tiag. Nej saib mas. Leej twg nyob ze tuaj nrog pab no sib txeeb noj qab tiag tiag. Tuaj saib cov taub hau ces sib nraus tag rau hauv no. Hauv no tsis muaj dab tsi tab sis muaj ib tag mov qhuav thiab ib tag qaub taub ntoo xwb. Zib, puas qab? Puas qab? Puas qab? Qhov ncauj ces ntev tiag tiag. Txhais tes mas txias cog mus nkaus na. Tus nyuam no noj qaub ntsia, tus nyuam no mas nrhiav dej heev tiag tiag. Hlo heev tshaj plaws na, tab sis luaj no, tab sis mas noj qaub heev tiag thiab. Txhais tes no tseem mus tub dab tsi los yaim thiab kua txob los. Tus no nyuaj, nyuaj. Tseem mus tub qhov maj kham me ntawd los yaim. Seb no mas dej heev tiag tiag. Zib, Zib. Lub taub hau, plaub hau tsa cuag mus nkaus ntshai dab tsi xwb. Nej noj puas qab os? Ntsim los qab os? Qab kawg los? Ua qab kawg mas taub hau sib txhi vuv xwb. Ib phij daus kiag ib phij cov los ntxiv kiag rau nej thiab mas haj yam qab. Ntsim nws, ntsim nws, ib ntawm koj laj tau txawj xo mov, ib ntawm koj ntxais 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 mis os. Koj thov mov. Khwv tag tag, kev noj kev quaj.